Nyob zoo, nyob zoo nej sawv daws. Nyob zoo. Dab laug thiab kuv cov dab laug thiab yawm txiv thiab nyab rau niam tais laus lawv sawv daws tuaj saib kuv ces kuv tsis muaj dab tsi, ces kuv tuaj aus rau peb noj thiab yus me ntsis lus xeeb los pub rau peb noj ua si xwb. Es cas tsis pom koj tus thaub, koj tus thaub twg os? Es kuv tus thaub es nws rawm mus laij fab ces tsis tau los. Laij fab seb puas tau dab tsi los ntxiv thiab yom. Zoo siab na, zoo no peb sawv daws tuaj Hmo no nej yuav nyob ib hmo nkaus los yog nej nyob ib pliag na? Li ntawd na, ces ua tsaug na, tseem ua ib pluag mov tos peb sawv daws thiab. Ua maiv ua ib qho kev zoo siab tos peb cov dab laug thiab cov niam laus thiab txiv peb sawv daws. Tiam sis ib tsav tsis tau los ces ib pliag muaj dab tsi ces peb mam rov qab tham dua. Ntawd muaj dab tsi peb ua pais koj mam li yees rau nej sawv daws tau saib thiab pab caum peb thiab na. Coj los tua rau peb cov yawm yij yawm dab noj ntxuag npias na, tab tom muab ci. Cov me nyuam yaus no mas kom zov qhov cub xwb mas thiaj kam zov xwb yeej yog zov cov nqaij no xwb. Puas yog? Ib tug mus quaj los puas yog? Ntsim xaus puas yog? Tej kom txhob noj qaub ntau. Paug qhov muag tag na. Tab tom ci nqaij na. Yaus ces zaum zov rawv xwb. Ib ntsis muab tus maib thu rau yeej yog tus ntxeev na. Neb puas tau dai dej? Koj puas tau dej? Tus no hu li cas? Ab Xij os? Koj hu Ab Xij, tus no Ab Yias yog? Ab Yeej, ho tus no Ab Yias yog? Tus so dua Ab Yias koj ne? Koj ne? Koj hu cas? Lis Pov. Pheej muab koj hu Pov Pov ha. Hu Lis Pov yom, tus no ne? Suav Zoom thiab na. Muaj tus Suav Zoom thiab yog. Siv zog rauv taws tas, nquag tas tas li cov me tub no. Na. Ib ntsis mas nej ntxeev na, nej zaum ze ze no mas ib ntsis nej ntxeev os Yeej. Ib ntsis koj cov phooj, ib ntsis koj, ha, koj quaj hav nrog koj me puas muaj tau tus dej mas. Ces hais koj cov phooj ywg nej ntxeev nqaij na. Cov pas na. Cov pas luaj as. Tau xam nyas los? Tsis qhia peb li. Ces cov pas li. Tau los. Ab Yeej lawv yuav zaum zov lub twg mas no, nej puas zaum zov nqaij os ntau os? Zov cov no xwb los? Deb rau tawg kub koj na, koj tsis zoo nraug os. Tsis, tam sim koj tsis zoo nraug na. Puas dim wb dag los ces tais neb ua tau. Lub tais xwb muab tais no. Koj mus txawj tuav kuv txov qab mas. Koj mus tuav. Yuav kuv txov qab tuaj peb tuav no yog. No koj tsis mus no koj tuav qab lawm peb noj qab kawg. Tais Maiv, tuaj saib tais Maiv thiab txiv hluas lawv tsis muaj tsi ces yuav ib las npias rau peb haus lom zem hmo no na. Yuav las npias rau peb nyob ua si hmo no kom hmo ntev rau peb. Las no yog tias tas no mus yuav dua nqa nram niam tais los. Li cas los tsuas peb tus dej xob qhuav xwb ces ib hmo los yeej tau na. Ntev ntev mam tau tuaj ces peb tus dej nab khoom tsis poob qhuav. Tos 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 xav ntshe tias neb tos tau qaib qus na. Nas Nkais. Ne ne ne, qhov no tiag qhov kuv hais, qhov tsis los ces yog qhov no. Yog tiag yog tiag. Tsis nco qab tias kom neb xob dob yog. Tua tau ib tug qaib, ib tug mam poj qaib dib lawm. Tau ib tug poj qaib dib los. Ua cov daim no thiab. Kuv muab tus txeeb cov daim no li ha. Hov zaj foom nyaj na. Hov zaj lawv paub hauj lwm txaus. Hov zaj foom nyaj na, hnub no na hov zaj ci o peb noj lawm. Hnub no ces peb noj hov zaj foom nyaj xwb na. Txuas npias lawm tsoom phooj ywg. Paub li. Pob pob. Nej kuj meej qho npias, qho npias. Tus no ne, nkov kwv tij, nkov kwv tij. Lob npias los tsis tau. Lob npias los. Tub hluas ntawm no mas tau hauj lwm tshaj plaws. Tsis muaj dab tsi, hnub no zoo siab ntau, cov dab laug sawv daws, txiv laus thiab cov txiv sawv daws laus sawv daws na, cov los koom wb ntawm no los saib wb ntawm no twb tsis muaj dab tsi, txhob hnav nej noj mov qhuav los nej txhob xav li cas na. Zoo siab xwb, zoo siab. Tseem los saib wb ntawm no thiab. Zoo kawg. Neb tsis cia li neb txawm ua me nim no xav txuas los me taub ntau los me os los rau peb noj thiaj zoo tshaj plaws. Ces peb me peb tshav, muaj ntau peb mam li ua ntau noj dua rau peb sawv daws nyob luag hnub ti no ces. Ua tsaug ib tsav thiab. Tsaug neb ua tus maj paj pluag mov rau peb sawv daws noj thiab. Pluag mov ua muaj dab tsi li zoo kawg plaws rau peb cov dab laug noj mov los. Sawv daws haus khoom meej ces zoo siab na. Ib pas kiag na. Ib pas, ib pas na, nej cov poj niam tom nej los tuaj ib pas thiab na. Tshiab lawm ces khwv nyiaj khwv kub los kom tau, cov sib yuav tshiab tshiab los khwv ntxhais khwv tub los kom tau thiab. Hnub khwv nyiaj mas ntuj khwv kub los, wb los khwv ntxhais khwv tub thiab. Ho nej cov tsis tau muaj khub los nrhiav kom tau khub. Zaum lub las npias no ib tau mas, zaum lub las npias pauj no kiag ha. Zaum las npias pauj kiag xwb. Las npias pauj zaum laib, laib no. Meej los, neb ob qho sib deem meej los, meej los, nyab, Taub hav mas, taub hav ne, taub hav khob mas. Niam hlob muag noj khaws mov ces niam hlob muag thiab niam laus gov sib cog qhov thib no. Taub hav, taub hav. Twb cia niam hlob muag noj khaws mov lawm ne. Tab tom tiv cav kom cav sov rau pob wb cav kom txias txias. Tsw tsa lawm, rooj khob kiag xwb. Ib khob, ib khob, khob txais tos ntej tso, haus khob txais tos tso, haus khob txais tos tso. Neb tsoo khob kiag xwb mas. Neb haus tas ces peb mam li haus ua ke. Tab sis neb tias cas tsis muaj khob txais tos li las. Qhia rau neb tsam ces tus tsiab tuaj lawm ho muaj txais tos ces neb ho tsis muaj los las. Ib pas, ib pas kiag xwb. Ib pas na. Pib kiag pem niam tij ib pas kiag. Ib pas xwb mas. Tsis tsuav, lawv sawv daws ib pas tas, yus ob pas tsis tau. Yog yus ob pas ces ntxiv qhov ntxiv lawm. Yog, yog, yog. Yus tus hlob yus tsis coj. Hais tias kom haus xwb, yus coj ntawm lawm yog. Yus li yus yog Hmoob mas, yus tseem paub thiab, ntshe neb pab no na, ib txwm kuv tsis quav npias, pab no los muab quav, cov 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 cov, quav npias tag li, ces quav npias tag li, xyov cas li. Cov noj tshaj thiab. Tsis tso no, tsis tso, tsis tso npias na. Laib os, laib os, laib os. Dab koob tuav ib hwb npias thiab, tuav ib hwb npias thiab. Tes tsis tso tso, tes tsis tso tso. Luag. Tsis no ces tsis txawv ntxuag npias. Ntawm nuv tsis tes. Peb tsoo khob thiab na. Tsoo khob. Video na. Video. Ib pas. Ib pas. Phaj Maiv yuav tsij xav peb yuav ua cas tom no ntag. Lawv ib lub mas, lawv ib lub mas peb ob lub na. Peb ua yam neeg thaj hauv npias na. Txiv neej mas lawv tuaj ib hwb, hauv xab lawv thiaj ua. Es neb ob niam txiv siv mus xyaum xab lawv thaum twg los na, los phaj lawv na. Koj tsis ntshai cas, hnub no kuv tham tsis tau koj txiv hluas los koj txiv laus los. Tus no mas tus ntshai thib ib lawm. Lawv hais tias kom noj kom tag no ua tsis tsawg tias kom tag qhov no na. Tuaj txog Maiv lawv tsev ces heb nej ua cas? Maiv, koj nyob tso ces koj txog nram peb, peb twb tsis ua li no rau koj. Koj ua nau nkawd xwb mas, tsis ua rau peb mas peb yuav tog ne. No cov dab laug tuaj na. Ua rau koj cov dab laug, cov dab laug tsis ua na. Tau lawm, tau sawv nej na, xij ces sawv lawm. Lawv cov txiv neej sawv, lawv cov txiv neej ib lub peb lub. Sawv, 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 sawv. Sawv, sawv tib thaij tau nej dua thiab. Tes ib lub noj ib lub, ib leeg ib lub tas ces ho ib khob npias tes rov qab noj ib lub ntawd ces yog. Nej txog kom ib teg peb tsis tau nej cov nas noj los. Nej tus nyob lig tau nas thiab. Sawv, sawv. Maiv tias nej tev ib lub tag tsuav poob tag. Ua kom poob thiab los. Maiv pib li ntawd. Nqa ob lub ho tsis ib lub ho nqa ob lub ho ua tau tus mus ob lub ne. Maiv, Ntsia tuaj tim no. Tig tuaj tim no thiab thaij nej li duab lawm. Yim tsis kam li yim na. Thiab cov niam tais, ua cas Zoo siab no cov niam tais thiab cov Tig ntsia pem no. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces yog hnub no tus muam Maiv nyob pem Loos Nas ib qho cawv ib qho tias, ib qho tias tuaj tsis tsawg qab tsi, tsis tsawg tsis tsawg qab tsi, tsis tsawg qab tsi os, thawj zaug xwb thiab, xub no xub Hmoob Loos Nas na. Ces peb hov, kuv ho ua ntej tuaj ces ib pas tag nrho ces Yuav li ntawd. Cov phaj, cov phaj hais tuaj txog cov phaj tsev ces cov phaj hais li cas yuav li ntawd lawm. Tseb ib pas kom tag thiab ib lub tsis tsawg xwb mas. Tsuav tsuav lawv tag, nej tseem tos ntau, nej cov tsis tau tag lawm. Seb Yim ua cas Yim, Yim nyuaj siab kiag. Los los tsob no Yim xwb yuav ua cas. Ib ntsis nqa lub tsis tsawg los thiab tiag. Ib pas tag ces nej lub tsis tsawg ntxiv xwb mas. Tsuas tsuas, tsuas nej lub tsis tsawg thiab. Cov phaj mus sab laug sab xis, sab xis. Tej tsa tsa tuaj. Los xaus cov phaj no. Tej tsa tsa tuaj. No ces tsa tuaj. Tsag tsag ntxiv thiab na. Nyab, txhob muaj ntau tsam tsis txhua koj nrhiav npias qhov twg os. Cov no mas kuv xav cas yog tus tsis Hlob tias thaum me me niam hlob ua pa txaj mawm tso. Niam hlob ua koj pa txaj mawm tso. Nej mas nej tsis yog nws tsis paub mas nej zoo qhia, nej txhob muab cov no coj qhia. Peb twb tab tom qhia no. Peb tab tom qhia na yog, peb tab tom qhia no na. Neb los neb tsis tau paub, kuv tsis tau Peb hais peb mas koj haus koj Ntawm nab zoo nkag qhov ntswg thiab. No thiaj dej tsag tsag, dej tsag tsag. Puas tau meej? Lwm no mas txhob nug li na. Kuv muaj ib lub maiv haiv haiv. Tab kuv xis na, txawm tab kuv xis na. Qhov no yog tim lub niag thab tij tid xwb. Tab tom. Paub tsawv xwb na, paub tsawv, plaub ntxiv, plaub ntxiv. Hais no xwb, hais no xwb, hais no xwb, niam hlob tias, xwb yog niam hlob peb ho txhob txwm ua niam hlob. Ces peb lub hiab no. Tus no tab mas nws paub tsis meej, niam hlob tias niam hlob pab tsis meej siab thiab tas rau tsis txog. Txhob cia siab. Kuv mas laub, mas laub nyab, tsam lawv laub tsis ncaj. Txeej lawm. Cov no lawv ua lawv xwb na, tsis muaj leej twg pab li. Yog ua no mas tsis ntseeg thiab ntawd na. Tsis ntseeg na, ntawd na, yog ntawd cas tag nrho nej tsis pub nyias ua nyias na. Yuav ua koj los koj kom kuv ua xav na. Kuv nim qhov qhuas xwb na, qhov qhuas xwb na. Me me ntawd mas. Peb cov no mas, Ua, kam kawg mas es rov qab hliv qho rau lub saud kom ua dej tsag tsag rau yig na. Tsis txawj ua kuv pab ntawd kuv mam pab. Muab qhov no, qhov no hliv ua ke kiag xwb na. Tshuav dej tsag tsag ces koj tsis paub na. Koj mas tseem tseev, tab sis mas txawm Peb tsag tau qhov lawm. Tsag no tsis tshua zoo. Tsis tshua siab. Tab sis nej txhob ua hnyav hnyav. Koj nws yog tus es suab nrov tshaj plaws na, koj nco ntsoov a. Koj twb xyuas kiag tsam no mas zoo xyuas tshaj plaws li. Zoo xyuas tshaj plaws. Ib yam li nej xwb, ib yam li nej xwb, yam li no txog peb tes no mas koj zoo xyuas no. Txog peb tes os. Nws tsis pub peb pab no. Nws txawj ua, nws mas nws txawj ua. Lawv mas lawv paub paub dej tsag ne. Kuv twb ua noog nej hais tias yog hliv peb lub ntawd yog ua cas no. Maiv twb qhia koj, Maiv twb tab kaum xis, tab kaum xis na, koj tsis koj hais tsis yog tab, tab tes, tab tes. Ces tab tes mas ib lub xwb os, nram tab kaum xis mas xyov lub. Qhia los nai, qhia los, mas qhia koj yog puas sim ntxiv. Yog muaj sim tau kawg. Kuv tsis tsim os, kuv paub los. Tsis no lawm, tsis luag nyuaj khi xwb na. Tsis pub mus tsev li. Lawv siv luag nyuj khi xwb, tsis pub khiav li. Txhob siv thiab tsam ntshav tsis khiav. Poj niam nyaj los xav. Ua li no mus los tom nyab xwb. Ub, khi no ces. Yog koj yuav khi li koj nqa ib co hnab tuaj lauj. Luag yog tsis tsev luag khi li cas yuav li ntawd xwb. Khi luag ko taw, khi luag ko taw xwb na. Tsis pub khiav li ho tsis no na. Khi luag ko taw tsis pub khiav li. Dhau qhov no ces Maiv nqa tswv nyuj tuaj rau nej coj rau lauj. Saib mus ces kaum twg thiaj hnov suab xwb. Ib, ob, peb, ua plaub ua. Siv zog kiv, kuv tau ya pem koj ob qho. Ob qho. Twb tsis tau pom, twb tsis tau pom tab sis li khob, khob tso, khob tso, twb tsis tau ntse na. Lawv tias tau lawv tab sis txais tso, twb tau txiav txim tab sis tias pem pem nrad no mas tau tso, tso no mas. Pem tias ncaj leej twg mas koj mam li tsum. Ib, ob, peb. Paub li mus nti. Tau qaug, tau txaus nej tsis li nti li. Los los tseem li ces no, no kiv thauj nas lawm. No ces los kiv thauj nas lawm. Ces no maub kiv yuav tsum ncaj pov dua. Muab tus niam tau los tus txiv tsis tau lawm. Tag kis yeej ntxias tsob no ua yog tag kis tsis yog niam yog yus li, npau li. Koj mas khob thiab, koj mas khob thiab, tsis yog niam yog yus li. Li no ces los thiaj tias ib khub no. Nuv qaug xev xuas lawm. Tsis yog niam ces yog txiv, tsis yog txiv yog niam. Tam no los tseem kiv taub hau thiab. Los muab yees no rau peb sawv daws saib seb txhob xav li cas yom, kev lom zem teb chaws txhob xav li cas. No peb mam li sib ntsib dua lwm sij hawm nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sab tom qab cov tom thiab os. Mam li sib ntsib dua lwm sij hawm na.